Bormar militeri loiyénar, Mog bagi loiyénar, duní zofottu razi rabbot óiyenar Arkanor mamalaré hól goríbolla kucíc goré de endilla kessú hóbor loi. Ar Malaysia loiyénar Thailand loi niya raza óiye de Thailandor ibá loiyénar boitók goríyenar Asian decór mamala, Rohingyar mamala hól goríbo de endilla kessú hóbor loiyénar. Ar Ijiptor mazé só háñttan anctán decór raza ókkol zaiyéne miting goríbo de Rohingyar mamalaré hól goríbolla endilla kessú hóbor loi. Ar Canadar kessú UN embassy torfóttun endilla Rohingyar babote hotá hoiyé de endilla kessú hóbor loi. Bangladecór mazé ze Rohingyar refugee ókkol asé, iínor babote kessú hotá hoiyé de endilla kessú hóbor loi. Daktor Yunusor noiya bafe noiya bosóror mazé bút óibo de iínor kessú hóbor loi. Añára házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mora dora bái boin, bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 2024, 12 macór aijja óilde 17 tarík. Mora dora bái, ki hoitó sailé, Arkanor mazé ehón ziín mamala solodde asé, hás gorí Mog bagi loi militeri loi zobordos maramari solodde asé already. Eçé ar ARSA nojuwan loi aró maramari soler. Hono homan dhoilla bodhoilla háte di ze party ókkol maramari soler. Toi Arkanor mazé ehón furafuri Arkanoré kobza gorí félaibo de héna militeri zani fari baade noiya bafe militeri ye héndilla Mog bagi ókkolore dhakiyénar, mani ki siçí, tarár hañsé héndilla siçí foóñsai na, siçí foóñs gorí foóñsai baade héndilla mani ki siyasi mamala icép gorí na Arkanor mamalaré hól goríbolla militerir torfóttu héndilla taráre dawot diyé de eçé, héndilla zibá Tui Min Hlaing asé, híba Kaintukkar torfóttun héndilla añára Arkanor mamala yar agottúno bout matta héndilla faisala goríbo, siyasi faisala goríbo buli hoinar bout matta miting goijjé de asé, eçé mani ki misá hotá hoinar, añárar loi mani ki misá goijjé de nolla buli hoinar, ebar mazé tori mana no zaibo buli hoinar inkar goijjé de héndilla dehá zar. Arkanor mazé ehón ziín cóor ókkol kobza gorí félaiye, ar duiyán sairgán cóor asé, iínoré hítara kobza goríbolla beci din no lagibo, hítara Arkanoré cóor eri no dibo buli hoinar héndilla Mog bagir torfóttun héndilla militeri juab diyé de héndilla dehá zar. Mora dora bái, aró sáñte sáñte Malaysia loiyénar héndilla Thailandor noiya raza óiye de miyalafa híba loiyénar, ehón noiya raza óiye de híba loi aijja Malaysiar mazé tará boitók óiye. Te tará boitók óiye de héçe bútore Laos óite mani ki Malaysia, Thailand, e tinnán dec miliyénar 2025or mazé Rohingyar ziín genocide solodde asé, Rohingyar ehón beci oratar gorodde asé, ar ziín Bormar bútore mamala solodde asé, dhoilla bodhoilla koum ókkolore militeri kaunsilottú zulum goredde, iínoré dorbodol tíya goráiyenar, ziín Bormar mazé ziín manúic ókkol duk fadde asé, taráre cánti amol kaim goríbolla, ar Rohingya refugee re wafes nizor wotánot zai faribólla héndilla kucíc goríyenar, Malaysia ukkata icép goríyenar híbar torfóttun mani ki hamin gorí zaibo buli hoinar tará mani ki Thailandor razar de Malaysiar razar torfóttu elan goijjé de héndilla dehá zar 2025 furaite furaite. Mora dora bái, aró sáñte sáñte héndilla Ijiptor mazé zibá uggwá miting óibo, ibár mazé héndilla háñttan decór raza foijjonto zaibo. Zaiyéne háñttan decór raza zaiyéne héndilla ziín mani ki Palestinor de Gazar mazé duk fadde héndilla Rohingya refugee iín loiyéne héndilla Syria só héndilla añárar Rohingya báiyain de bóinain só héndilla Rohingya refugee só beggúnor babote héndilla Ijiptor mazé 2025or mazé tará uggwá bodda miting goríyenar iínor mani refugeer babote héndilla báfa sinta goríbo de héndilla dehá zar. Héçe bútore decór bútore raza zaibo de Pakistan, Thailand, Malaysia, Indonesia, tar baade aró oinno oinno dec ókkol, Iran, Turki, tar baade Nigeria, e dec iínor raza ókkol zaiyénar mani ki ítara miting ibá goríbo de. Ítara miting ibá goríbar somot mazé fúañti fúañti hás gorínar ziín refugee ókkol fura duniyar mazé duk fadde asé, tarár babote báfa sinta goríbo. Ar Rohingya refugee ziín asé aijja tokriban 8 bosór, 7 bosór, 8 bosór foijjonto Bangladecor kúla aiyénar ziín guzaredde iínor babote kessú hóbor loi, ar decór mazé aijjó foijjonto zulum soledde iínor bon goríyenar nizor decór mazé wafes zai faribólla héndilla tará miting goríbo de ibár mazé ítara héndilla fas goríbolla kucíc goríbo, aró Rohingyar sáñte sáñte wafes nizor wotánor mazé zai fare de héndilla goríyenar kucíc goríbo de héndilla dehá zar. Mora dora bái, aró sáñte sáñte héndilla Bangladecór mazé zibá ehón Prime Minister asé, Doktor Yunus, ibár torfóttun noiya bafe 2025or mazé bút óibolla héndilla hala de diya loiyénar Doktor Yunusor torfóttun, dunúr torfóttun héndilla razar bút óibolla buli 2025 furaite furaite dunúr torfóttu mani ki razi rabbot óiyéne héndilla elan goijjé de Bangladecór mazé dehá zar. Mora dora bái, aró sáñte sáñte Canada embassy or torfóttun héndilla Canadar mazé yó Rohingyar babote héndilla ziín oinno oinno refuji ókkol duk fadde tarár babote, ar Bangladecór mazé ziín Rohingya refuji ókkol asé, taráre modot gorí fúañti fúañti, ar 2025-or mazé tará báfa sinta gorí na Rohingyare wafes foóñsaibálla, ar Rohingyar ziín hána lana ziín homi giyói, taráre héndilla mumkin aró hát barai zaibálla buli hoór, ziín gorónor bútore maa boin ókkol duk fadde asé, taráre héndilla modot gorí zaibo buli hoór, Kanadar embassy or torfóttun héndilla elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Mone dóro bái, en hás gorí hoór, Arkanor bútore ziín ehón maramari soledde asé, larái soledde asé, iínore fura duniyaye zani faijje, fura duniyaye zani fari baade ehón Rohingya ókkol Bormattí Bangladecór mazé faraibálla saádde, iínor dua ek lombor ma Mog bagiye faraito no der, ossó zodi héndilla Rohingya zodi suri sari gorí ana zodi ossó Bangladecót farai dile, Bangladecór BGB ye uiththó no der, amatta wafes der. Ehón hás gorí Mondu Sueza óite héndilla sarigán fañsán fara moinyottí Nurulla fara óite, tokoriban fara iínottún héndilla Rohingya ókkol suri sari gorí ana bul loi ana zodi héndilla Bangladecór kule farat dóiliyo, lekin Bangladecór ziín border guard police ókkol, BGB ókkol asé, tará log faile héndilla manúic iínore wafes amatta Bormare kule foóñsai didde héndilla dahá zar. Aró sáñte sáñte manúic iínore zodi Bormare kule foóñsai diye dile, manúic iín zodi Mog bagir átot dóra háiye dile, manúic iín moron baade, manúic iín zinda táibo de héndilla kine acá nai. Kiyólla buli hoile, ítara Mog bagiye decór bútore zaladde furadde nolla buli hoór, tará Bangladecór kule zan basaibálla buli hoór aiyédde ere, Mog bagiye hoói no hoór sur gorí aiyédde ere, zodi amatta Bangladecór zodi héndilla BGB ye zodi wafes zere zodi hoódde óile, te manúic iínore Mog bagir torfóttun héndilla furafuri sáza diyanar, ek ruwait óile duniyattu furai félaibo, ar ruwait óile héndilla sáza dibo de, héndilla dahá zar. E hotálla hoóidde mone dóro bái, ehón gorónor bútore ziín maa boin asé, iíne mane ki beci doror halotot ói giyói, kiyólla buli hoile Mog bagir de military duniyar torfóttu maramari diyanar, hás gorí ana military ye Arkanore eri diyanar zargói de héndilla dahá zar. Ehón hás gorí ana military ye furafuri Arkanor mazé tái no faribá de nan hoói féla, hoói faijje, already hoói fariyó, e nolla buli hoór tará héndilla meeting or sáte, mane ki siyasi sippa gorí na faisala goríbálla tará héndilla ki de kucíc gorí de. Mone dóro bái, hás gorí na ziín gorónor bútore asé, tarálla beggúnolla just dua goríba, ziín añára Rohingyar háte de ze party ókkol asé, tarálla dua goríba hás gorí, ar samne juwan ókkolla dua goríba, ar kessú kessú noya noya háte de ze party ókkol héndilla bosi dóñr zai ar kela baganot gole na héndilla ser gadde dahá zar. Rohingya maa boinore genocide goijjé de hínor babote, maijjé de hínor babote, buijjó né ze? Te tarálla ekka mane ki dua goríba, kiyólla hoile tará aijjó obuzonor uore, tará ekka buzí fare de héndilla gorí, tarálla yó beggúne ki goríba, dua goríba. Te mone dóro bái, ar hóbor de dur, onora fara dil video beci beci gorí share goríba. Ar zeba inde subscribe no goré, fara dil gorí subscribe goríba. Arakan Salvation Army zindabad, Rohingya zindabad, Rohingya zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.